21 ugcine ku 25 ngakho ilahleni insila yonke nobubi okuvamileyo ngakho ilahleni insila yonke nobubi okuvamileyo ngakho ilahleni insila nobubi bonke okuvamileyo nilamkele ngenhliziyo ethobekileyo izwi elitshaliweyo elinamandla ukusindisa imiphefumulo yenu aqhubeka kepha nibe abenzayo izwi ningane abezwayo ngendebe nje nizikhohlisa ngokuba umuntu elizwa izwi ngendebe nje engenzi ngalo uyafana nomuntu ozibukayo ubuso bakhe esibukweni uyazibuka esuke akhohlwe masinya ukuba umuntu onjani. Ngiyabonga lapha abantwana benkosi sesiyafunda nje nina nasho uyayenza kodwa sibona uSathane engaphumi lo Sathane ukhona futhi ahambile uhleli khona lapha phakathi kwenu uSathane phela ungena kumuntu asebenze ngaye uma uzwa nje kuthiwa hey uzomqala ngaphi anifakwa nje kusho umuntu ufaka ingubo emhlophe omunye umgcotshwa kodwa kuthiwa alifakwa ubungabusazi ke ukuthi manje sekwenze njani ke manje yini ngoba lo muntu waziwa ukuthi ikholo njani le Isaiah 29 verse 15 to 16 kubo abalinga ukuthukusa izenzo zabo zobubi ngakuThixo kubona abalinga kakhulu ukuthukusa izenzo zabo ngakuJehova aqhubeka nemisebenzi yabo isebumnyameni imisebenzi yabo yasebumnyameni abathi ubani osibonayo athi sibona ubani saziwa ubani na. Ngiyabonga baba uthi umuntu menza into embi la esontweni athi abekho ngibonayo akekho futhi amaziwa umuntu akabona uNkulunkulu uyambuka nje akabona uNkulunkulu uyambuka abavuma abantu abavuma impela mina ngikhulele eNazaretha yini ngizalwa omunye kumadodana kababa omkhulu eNdlamhlathi yangisiza lensizwe yangiqamba negama manje esiyahamba ngineminyaka emithathu manje angiyazi kodwa ngibonga ngoba kuthiwa wangibaphatha nangesandla. Amen. Mayethetha uma akuthethi manje base bebona nje ukuthi uyahamba bakhumbula ukuthi ubaba omkhulu kulomzo ngezansi bathumela khona awu nibikele umkhulu ukuthi uma uNkosi ngakwaza angakutetheki baphuthuma fuke bathi abathethisa bahamba sebejabhile kodwa wathi kuvimbeni suka nina la awu bahamba benyomozela babalinde amagama athambile mase befika bafika uma sengidedile bathunyelwa futhi bathi hambani nothi ukuthi ingane umfana sicela igama baya futhi bafike bacela igama kodwa ngizingitshela ukuthi kuvimbeni uvimbeni lo uye lo uvimbeni lokhulumayo. uPetro wokuqala sahluko sesibili 1 to 4 Petro wokuqala ngakho lahlani okubi konke ngakho lahlani okubi konke maNazaretha nobuqili bonke nokuzenzisa nomona nokuhleba bonke njengezingane zisanda kuzalwa fisani ubisi oluhle lwezwi ukuba likhule ngalo nenze lisindiswe uma nizwisise ukuthi inkosi imnene
uza kuyo intshela iphilileyo. Ngiyabonga. Ngiyemthumale kabi uma ngibona amaNazaretha enza into ezigwegwile. Ngikhulele kuwo kuthe nje ngineminyaka emine. Angazi phakathi kobaba owangihambisa wangisa le mampondweni. eNazaretha kulo mzi wenu okuthiwa kuseNazaretha. Afike ngapnikezwa umkhokheli umamemela. Manje ingqondo yayingakasike lapho ngangithi manje ngazuthi uma wamamemela. Ngoba ingqondo yayisabambekile semncane. Kakhula la ngenhlonipho kunesibaya uyelusa yasenga ngafunda ukulusa ngisemncane ngasenga ngisemncane kudishwa kude manje kuthiwa uma bevuka bangangithini bangiyeke ngoba semncane kanti sengiyalwazi usuku lwediphu olwesingayo bazothi ngathi bavuka kanti ngibabuka kancane ngiyazi ukuthi bazothi kusenga mbijana babuyisela umathunga bese bephuma uma sebethatha induku ababoni ngiyangibhoza kancane ndo ngithi ulungisa kancane ngobe bayeke isikhashana yazi khona indawo ekhuphukela bazoyikhipha abantu ukukhuphuka bathi bebona nami sengikhona la nendwana zami emfushane ngapha ngakhula ngolayini nje okuhlonipha isiZulu la kunesikole eduze babonja usefanele ke esikoleni ngaya esikoleni ngiregister esikoleni la esikoleni ngumbusi Mzazela lento sengiyicabanga manje sengikhule ngihawo lapha yana ngangumbusi Mzazela ngakwenzelwana kukhona insizwa la yakomthetho idala ke unami engase ngiyilame kanje nayo yafunda wesinala kwelusa kwenziwa sengiyakhula manje lensizwa masikhathwa la kwelusweni ingaboni ibona sisimise indukwana zethu noma umfana la ebesiqhamuke ngokusheshsha ebuthi uba ukhathele umfana ikhomba mina ayilo ngizolwa naye bese bemkhomba bakhathele ayikade angathi lo mfana angakhathwa ngingazi ukuthi kuthiwa ngingakhathwa kwenze njani kanti lensizwa lengigade kanje inkosi le yakomthethwa inkosi uJakobe emthethwa ngakhula ngaleyo nhlonipho ke ngahlonipha nje futhi kakhulu namanje ngisahlonipha mina ngimhlonipha umuntu ngisosonile mina abanye benza izinto ezimbi ngimbuke nje ayenza athi asutha yeke akangisho lutho ngoba awazi ukuthi wenzani ufake ingubo kaNkuluNkulu oqala wona lo awudingeki kube khona umuntu omthikameza inhliziyo ifundiwe kodwa awuvumi kwenze njani manje awuvumi ngani ngoba uyeza umhlaba kuphela nje uPetro oqala esahluko sesihlanu verse 2 to 9 yalusana umhlambi kaThixo Petro uqala esahluko sesihlanu verse 2 to 9 yalusana umhlambi kaThixo phakathi kwenu yalusana umhlambi kaThixo phakathi kwenu ubonise ungabi ngokucindezela qhubeka kube ngesihle kungabi ngenzuzo embi kube ngenhliziyo elungileyo kungabi ungathi nibusa amafa kaThixo kepha niyiziboniso kuwo umhlambi esebonakala umalusi omkhulu niyakuzuza umkhalo wobukhosi ongabuniyo ngiyabonga baba awubheke uIsaiah 26 verse 10 ngoba nomsebenzi eminingi uzosheshe ngivale intetele kule msebenzi uIsaiah 26 verse 10 noma mubi awulencwadi
noma omubi ephathwa ngomuhle kodwa ngaka kufunde ngiyabonga baba ngeke kufunde ukulunga endaweni yokulunga noma omubi ephathwa omuhle abuka nje la ukuthi kwenzekani inhle yonke into la amen amen manje kwenze njani pho kwakhona abantu ababi la yini indaba waphathisa manje wena yini uphathisa ufuna nini spam la ngoba ispam siyabulala ushemba wakwashota sibulala ngoba sifundisa ukuhloniphana thina inhlonipho siyifundisiwe uphumelani wena manje enhlonipheni uphumela ukuthini ngoba uphethwe abantu abakushumayezayo uyashunyayezwa la manje yini ekutshela ukuthi manje yeka phansi lo uyofika uthini wena ngoba siyahamba phela kuyahanjwa mhlawumbe wena wazi asihleli la sihamba phela nje uNkulunkulu esifuna kwaze sifuneka ezulwini bonakala endleleni wena musu uthathe yakhe indlela hayibo onile lo nangu ephuma emgwaqweni ngoba usathana akahambile la ukhona phela sengibona umthetho wami bengingaboni ngithi mhlawumbe bakholwe bonke laba bantu ngiyabona hey hawu uthi ushawa ucingo omunye wamakhosazana la ushonelwe unina sisemhlanganweni phesha kwathuka sengakholisa simbi awungicelele ubaba Inkosi yaManazaretha ukuba ngithumelele umfundisi ozophelezela uma uyafihlwa kusasa ushayele inkosazana futhi khona la ibisiyafika baba usubani wasebenza ngaphakathi ke lo nkosazana usibani ucela umfundisi obozophelezela umama wakho usehambile emhlabeni awu ngithi umtshayele ukuthi athathe noma umfundisi ngapho ngoba uManazaretha sagcwele yonke indawo nje kwenze njani amshayele libuye ucingo ngibona sifika futhi le nkosazana uthi baba ngisho ukuthi abafundisi abakhona lapha akubona amagcotshwe uyilabo bavele bafaka amajazi awu manje umanga eka ezulwini abe sinecala elingaka majoda icala likhulu ngendlela ongazange uyibone ufaka ijazi ila ngathola khona ke lento ukuthi la sekhona ujasbanje manje ayazi sokhona ujasbanje awukho ujasbanje kwasemba eNazaretha hayi yeka wenzela indlela yakho ngoba siyahamba bo musukutshala ukhula endleleni ozohamba ngayo awu Inkosi ayibusise senukuzwile